was coming that was coming, but it doesn't seem to work for us. One, two, three, four, five. Come, Emily, come. E aloha kāua e Kama ē! Aloha kāua. Pehea ʻoe? Maikaʻi. He ʻano malihini au i kēia poʻe lumi o Clubhouse, akā ʻo wau nō ka mua, no laila, naʻu i wehe i ka lumi a kali iā ʻEkela mā, a ʻo Robbie Kakalau kekahi mea kipa i kēia lā. Oh, hoihoi. ʻAe, he mea He hīmeni paha ʻo ia, ʻaʻole maopopo. Oh, one can only hope. A mahalo nui iā ʻoe i kou mea, mālama ʻana kēlā mea no Harry Potter, ua nani kēlā ʻano. Oh, ʻano pātītī ka heluhelu ʻana, eh? He nui nā huaʻōlelo hou. So, eh, ʻano, ʻano maitaʻi, ʻano pātītī. E, akā maikaʻi nō ka hoʻomaʻamaʻa na kākou a pau. E, ma hope o ka heluhelu ʻana, a i walaʻau mākou ma ma hope i i te he nui ka a kumuhana like me ka hoʻomaka i kekahi mau kiʻi onioni ma Hawaiʻi, a i ʻole he mau a poʻe kahu kiʻi e hoʻi i Hawaiʻi haku i kekahi mea. But yeah, hoihoi ka walaʻau ʻana ma hope. E nani nō kēlā manaʻo. Hoihoi noʻu you know, mai ki, no 20 makahiki paha ua ʻiʻini wau e haku moʻolelo, haku hana keaka, a ʻaʻole i hoʻomaka. No laila, ka manaʻo e mea, e hoʻokumu kekahi hui kākau paha, a laila hiki ke kōkua kekahi i kekahi, e hoʻopuka kekahi ʻano screenplay, a i ʻole moʻolelo hana keaka hoʻi. ʻO ia, ʻo ia, yeah. A eia kekahi poʻe ma laila ma Hawaiʻi, hiki nō lākou ka kākau, ka screenplay hoʻi. A akā naʻe ʻaʻole he nui nā poʻe like me kēlā. Aia kekahi kanaka ʻo a puni wau kona inoa Benjamin paha, a puni wau ka inoa hape. Akā naʻe, ʻehā, ʻelima makahiki i hala, ua haku kekahi kiʻi onioni kapa ʻia hoʻomau paha, he indie hoʻi. So, yeah, he nui, he, he mau poʻe like me kēlā, he mau uh, screenplay writers. E, ma hope mea, kolekole kāua ma ka leka uila. ʻO ia. A i ʻole e hoʻokumu i lumi hou, pai kalapu hou no kēia kumuhana. E. Oh, hey, Kalani Kai. Aloha nō. Bug me and kill me. E aloha nō e nā hoaaloha i kipa mai i kēia lumi, kēia kakahiaka, kēia awakea paha o ka hui kamaʻilio ma ka mahina, no ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. E nanea, e kipa mai, e kali ana kākou iā ʻEkela mā a me kahi hoa kipa ʻano kūikawā e kipa mai ana i kēia lā. E Robbie, ua kono iho nei au iā ʻoe e, e komo i ka ʻauwai. E, eia ʻoe, aloha kakahiaka. Aloha kakahiaka kākou. Pehea nō ʻoe? Uh, maikaʻi nō, e hoʻolauna ana wau iā ʻoe me kahi hoa ma ʻaneʻi ʻo Slice of Spam hoʻi, ʻo ia nō ʻo Kama. Oh, aloha mai. Ua, ua lohe wau i kou leo me, me ka ʻōlelo nani wale ka ʻōlelo parapara Niʻihau i, i nehinei i ka hoʻolohe ʻana iā ʻoukou ma ka Pōʻalua. Oh, wow. Uh, oh, uh, ma toʻu ʻohana mai Kīpahulu mai ma Maui. Oh, wow. Wow. Ua hele wau i Kīpahulu hoʻokahi manawa i ka, i ka pōʻeleʻele a ua makaʻu loa ma ke ala, ma ke, ma ke alanui. Oh. Ma ke alahele liʻiliʻi. Ua, na, naʻu nō i kalaiwa. A, a, ʻaʻole, ʻaʻole leʻaleʻa. ʻO ia nō. Hauʻoli wau i kēia hui pū ʻana. ʻO ia. Len Manuwai. ʻAno fanboy mai ka mea, he nui nā makahiki ma mua e hoʻolohe iā ʻoe i tou mea, i tou uh, mele. Koʻu mau mele kahiko, e, oh, maha, maha nui. uh, Mahalo iā ʻoe no ka mea a pau. So, uh, aia, aia nō ʻoe ma Maui? Ke, uh, noʻu, ua hānau ʻia wau ma Wahiawā, ma moku, uh, ma Oʻahu. Ma Oʻahu nei? E, pololei. Akā naʻe, no kuʻu pāpā, no kona mau ʻohana, uh, mai Kīpahulu mai, a e Nuʻu, ʻo Kaupō kekahi. Oh, maikaʻi. Ma, nani wale, nani wale kēlā mahele o Maui. E, e. And, uh, ua, ua hīmeni wau i kēlā mele uh, Kīpahulu mai a me, me kuʻu hoa Jeff Rasmussen no kēlā, no, no nā makahiki he nui. And ʻaʻole wau i ʻike ma hea lā ma Maui, and ʻaʻole wau i ʻike pehea ka nani, but i, i koʻu hele ʻana ma, ka, i ka hoʻomaka ʻana, ua, ua, ua makaʻu wau no ka mea, he, he ʻano, uh, ʻano, uh, adventure kēlā kalaiwa ʻana i ka, i ka pō, but then i, i ka ʻike ʻana iā, uh, iā Kīpahulu i ka, i ka lā, ho, nani wale, nani wale. ʻOe. I ka, ka nānā, yeah. Pōmaikaʻi ʻoe. E. So aia wau, aia wau, i kēia manawa, aia wau ma, ma ka, ke awāwa ʻo Kuliʻouʻou, ma, ma, ʻaʻole Hawaii Kai, ʻōlelo nā kānaka, oh, noho ʻoe ma Hawaii Kai, ʻaʻale, ʻaʻale loa, ʻaʻale like nā mea ʻelua, Hawaii Kai, uh, he ʻano he ʻano ʻano ʻē ko, ko lākou ʻano and Kuliʻouʻou ʻo ke awāwa Hawaii ʻo ka poʻe Hawaii Pākē a ka poʻe kamaʻāina kēia. So hauʻoli wau ma kēia wahi. And ma hea ʻoe e hana nei ma, ma ke kula nui? Noʻu, ʻaʻole. Um, oh wow. I ka, ʻo wai kēlā makahiki? No kuʻu ʻohana, neʻe nō lākou, neʻe mākou mai Hawaiʻi i, i Kalaponia ma ka makahiki, ah, 1983. Yeah. Ma kēlā wā mai, a hiki a i kēia manawa, Ua noho mākou ma laila, ma ʻaneʻi, ma ka, ma Kalaponia. A so laila, ua hele wau i ka kula nui ʻo Allan Hancock College ma ʻaneʻi i Kalaponia. Akā naʻe, uh, koʻu pāpā, uh, you know, kekahi manawa e aʻo mai i ka mea, ka ʻōlelo makuahine. Akā naʻe, ʻaʻole mamake iā, iā ʻo ia i aʻo aku i nā mea a pau, ka mea, toʻu, toʻu, uh, toʻu poʻe tūtū, ʻaʻale lākou e aʻo aku i ka ʻōlelo. So, i kēia mau manawa, i kēia makahiki, a ka makahiki e hala, uh, nui koʻu mamake e aʻo ai ka ʻōlelo makuahine. So, ʻaʻole Oh. i wau i ka kula nui i Hawaiʻi. Wow, ʻano like ko, well, uh, ʻokoʻa nō, but ʻano like no ka mea, ua, ʻaʻole wau i hānau ʻia ma, ma Hawaiʻi nei, ua hana ʻia, hana ʻia wau ma Hawaiʻi nei, a laila, i, i ka wā hāpai o koʻu māmā, uh, ua neʻe, neʻe lāua, lākou, uh, aia nō koʻu, koʻu kaikuaʻana, ua hānau ʻia ʻo ia ma, ma, ma ʻaneʻi, a laila, ua neʻe nā mākua me kuʻu kaikuaʻana i Kelemania, hānau ʻia, hānai ʻia wau ma Kelemania, 18 makahiki, A laila, i ka makahiki uh, 1988, ua neʻe wau i Hawaii nei a komo ma, ma nā papa, ʻaʻole ʻōlelo wale nō, ka papa ʻōlelo Hawaii, ka papa moʻolelo Hawaii, ka papa, hon, uh, he aha kēlā, uh, poina wau, geography Hawaii, nā mea i, i pili ana i nā mea Hawaii a pau. Uh, a laila, ua, ua nui, nui koʻu hoihoi. No ka mea, ua hīmeni wau i nā mele Hawaii ma Kelemania me ka maopopo ʻole, a ʻōlelo, a, ʻaʻole hiki ke hana pēlā. But, oh, mai, maikaʻi, hoihoi loa kāu, kāu moʻolelo. Yeah. Oh, oh, mahalo. Iā ʻoe kekahi, maikaʻi kou moʻolelo. And, i kēia manawa, aia, oh, ʻaʻole wau ʻike iā Ekela. Kala mai iaʻu, hemahema loa wau i nā mea ma, ma ka lolouila, i nā mea ma ke kelepona a pau. A, um, hemahema a me, a, uh, ʻīhepa paha me nā mea tech a pau. He, he, uh, oh, eia ʻo Makana. Hui, aloha e Roby, ʻo kēia ʻo Malia. Oh, aloha mai e Malia o Nobriga, ʻeā? ʻAe, Malia Nobriga, pololei. Pehea mai nei ʻoe? Oh my goodness. Uh, Maikaʻi ua... loa, uh, hauʻoli ka ʻike, ʻike, ʻike ʻana i kāu kiʻi a ka lohe ʻana i kou leo a ua mahalo iā ʻoukou no ka hoʻomaka koke ʻana i kēia lumi kamaʻilio a makemake wau e aloha aku i nā hoa like ʻole e komo ana i ka lumi i kēia kakahiaka. ʻIke, ʻike wau i nā kiʻi o Kalani Kai, me Kado, me ke aka, Keakamai, Iri, a Yumi, Sunny, Lehua, Pua o ka Mele, a me Kawai. No laila, aloha kākou. A yeah, ua ʻaʻole wau ʻike e, e komo ana nō ʻo Ekela i koʻu manaʻo, akā makemake wau e aloha pū iā ʻoukou e Manuwai me nā hoa a pau ma ʻaneʻi. Aloha kākou a pehea lā kākou ke holomua nei kākou ma ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi a nui nā hanana i kēia pule, ʻeā? Pehea ko ʻoukou manaʻo e e Makana me Manuwai mā? Hui, aloha nui kākou e nā hoa, nā hoa i um, ʻōlelo kanaka hoʻi o kākou. Um, yeah, ma ka mea hoʻonohonoho ʻana kēlā ʻalemanaka i nui hoʻi nā hanana like ʻole i hiki ai nā kanaka ke komo. Um, i ʻakahi nō a haʻalele i ka mea ka hana me um, ka Zui ʻana me um, uh, Ipo lā Aunty Lolena, ua nani kā hoʻi. A laila, komo hou i loko nei. No laila, yeah, mahalo a nui iā kākou a pau i, i he kuleana nui kēia a kākou e ʻauamo like ana a ma iaʻu, you know, ʻo, ʻo ko kākou, ʻo kēia mea a kākou e ʻōlelo nei, ola hoʻi ka ʻōlelo, I loko nō o kākou a pau, a ma ia ʻano ola ʻana o ka ʻōlelo, e, um, e he aha, hoʻoilina iho ana kākou i kēia i nā hanauna e hiki mai ana. No laila, mahalo a nui iā kākou. Mahalo e Malia, aloha e Makana. ʻO kekahi mea nui e mahalo ai i nehinei ka lā hānau o ke aliʻi wahine ʻo Ruta Keʻelikōlani I nehinei kona lā hānau, no laila nui nā mea i, nui nā hana i hoʻohanohano aku iā ia ma, ma Hawaiʻi mokupuni, ma ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani, a i nehinei pū ma ke kula ʻo Central School ma ke kaona o Honolulu, ua, ua hoʻolaʻa ʻia nō ka inoa hou o ia kula, ua lilo ke kula ʻo ia nō ʻo ke kula ʻo Keʻelikōlani. No laila, nani kēlā manaʻo. A ʻo nehinei pū ka lā hānau o ke aliʻi kāne, ʻo ia nō ʻo ka mōʻī kāne ʻo um, Alexander Liholiho. No laila, e hoʻomanaʻo mau kākou i nā aliʻi i hala. Aloha nō. Uh, e ka... ʻAe, a ua ʻike, ua ʻike wau i nā kiʻi like ʻole ʻeā ma, uh, ma Puke Alo, ʻo ia hoʻi ʻo Facebook, no kēlā um, papahana no ka lā hānau o Keʻelikōlani. No laila, mahalo nui e Manuwai. Pehea ʻoe e Ekela? Aloha nui mai kākou, ʻAue, holo ka manawa. Nānā wau, ʻelima minuke ma mua o ka hola ʻumi, a laila nānā hou wau, ʻelima minuke ma hope o ka hola ʻumi. Pehea lā? Holo wiki ka manawa. Um, aloha nui kākou, ʻae, ʻo kēia ka mahina hoʻohanohano i ka lā hānau o Ruta Keʻelikōlani, ko kākou meʻe o ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ka kona noke ʻana i ka ʻōlelo. Um, inā ʻaʻole ʻoukou ʻike, ʻaʻole ʻo ia ʻae um, i ka ʻōlelo Pelekania i hoʻopuka aku mai kona waha. Uh, pono nā kanaka a puni, a puni ʻo ia e ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Inā ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ia hoʻolohe paha. ʻAʻole wau ʻike. Mahalo iā ʻoe Manuwai no ka hoʻomaopopo ʻana. Aloha nō e Robbie, pehea ʻoe? Ui, aloha mai. A ua ʻano hilahila, ʻakaʻaka hilahila wau. Uh, i nehinei, ua hoʻomaʻamaʻa kākou ʻeā ʻo, ʻo ʻoe me Manuwai me aʻu i kēia mea. A uh, ua hoʻolohe pono wau, ua, ua, hoʻoman, ua manaʻo wau, ua hoʻomanaʻo wau i, i nā analula a pau. So i kēia manawa, i, i ko Manuwai uh, hoʻolauna ʻana i, i ka lā, lā hānau o ke aliʻi o Ruth, ua mamake wau e paʻipaʻi lima me, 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 me kēlā kaomi i ka, kaomi i ka, um, ka ʻauwae. A uh, Akā, ua kaomi wau i ka mea ma kuʻu maka, ma kuʻu kiʻi, and, and ʻaʻole i hana, ʻōlelo wau, a no ke aha nā mea a pau, hana lākou i he aha kaʻu e hana, hana hewa ai, no laila, ai, eia nō ʻo Malia i kōkua mai, ʻole, oh, pono ʻoe e hana i ka mea ma lalo loa o, o, ka, o ka screen. Hala! So i kēia manawa, hiki iaʻu. Mau nō kuʻu hana hilahila. Tā. ʻAʻole. He, he mea um, leʻaleʻa a uh, pēlā pū kākou a pau, aʻo pū kākou i ka ʻōlelo a aʻo pū kākou i ka ʻenehana, ʻeā? He E, ʻenehana hou kēia no kākou a pau. Po, pololei nō, ʻae. But ʻo wau, uh, hauʻoli mamake wau iā ʻoukou e launa i koʻu hoa ʻo Malia Mahi ʻo ia, ma, mai Waiʻanae mai ʻo ia, a ʻo ia, uh, ʻO ia kuʻu hoa kōkua mau iaʻu me nā ʻana me nā ʻano hana ma ka lolouila, ma ke kelepona, me kēlā ʻano mea a pau. So mahalo nui iā ʻoe e Malia. Inā ʻaʻole ʻoe, uh, ʻaʻole wau ma kēia hui. ʻAʻole wau ma, ma kēia hui kamaʻilio. So mahalo nui. And mahalo i ke kono ʻana, uh, kono ʻana uh, iaʻu e Ekela. Mahalo nui. Oh, ʻae, hauʻoli wau e ʻike i kou maka. Um, nui kuʻu mahalo iā ʻoe a me kou hoa ʻo Malia e kākoʻo ai iā ʻoe um, e piʻi mai i kēia ʻauwae e hiki ke walaʻau pū me mākou. A no laila, uh, ʻaʻole wau ʻike, he, he kumuhana paha kā kākou kēia lā, wa, walaʻau wale nō kākou? I, i koʻu manaʻo, ʻaʻole i koho ʻia kekahi kumuhana, akā nui nā mea e kupu ana i ʻō i ʻaneʻi a a hiki paha iā kākou a pau ke hāpai i mau manaʻo a komo a laila hāpai hou i ka manaʻo pehea kēlā a i ʻole e noi paha iā Kumu Robbie inā hiki a hoihoi paha ʻo ia hīmeni paha a a i ʻole na kekahi o kākou hīmeni a aia nō iā kākou Hiki nō. ka Hiki nō. leʻaleʻa. Hiki nō E, iaʻu. eia kekahi, eia kekahi, e Robbie, um, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai i ka moʻolelo o kāu mele ʻo Makua, um, no ka mea, ʻO kēlā wā, he wā leʻaleʻa no mākou a pau, ʻo ia ko mākou wā ʻōpio, a um, ma Mākua nō mākou i hoʻomoana ai, a nui wale ka leʻaleʻa, ka ʻakaʻaka, ka um, launa aloha. Um, no laila, pehea, Robbie, hiki, hiki ke haʻi mai ka moʻolelo no ia mele and, um, and then Hiki paha ke hīmeni inā makemake. Hiki nō, ʻae, ʻo ia, ʻo ia nō ka wā hauʻoli, ka wā hopohopo ʻole, ʻeā, ʻaʻohe mea, ʻaʻohe mea e hopohopo ai. Just, uh, ola, ʻakaʻaka, um, ʻai, inu, ʻaukai, and, uh, uh, nui, ho, ke, ke, ke noʻonoʻo wau i kēlā mau, kēlā mau lā, just minoʻaka and hau, piha hauʻoli, no ka mea, ua, ua leʻaleʻa nō. ʻAe, so, and, and maopopo pono iā ʻoe, no ka mea, ua, ʻo ʻoe me, me Pō, ua kipa, kipa mau um, ma kēlā, ma kēlā wahi. No laila, ua, ua noho uh, koʻu kaikuaʻana ʻo Kū me, pehea e kela, ua male, ua male lāua ʻo Kū, uh, ʻo, a ʻo Nālei? Ua male, ʻAʻole paha ua i paʻa. kēia, i ia manawa, manaʻo au, ʻaʻole nō i male ʻia. ʻAʻole male ʻia, ia, no ka mea, i ka wā kahiko loa kēlā. So, Yeah. akā, ua noho pū lāua ma Waiʻanae, a ua, um, i kēlā me kēia, um, wā hoʻomaha. Kauwela a me ka wā hoʻomaha Kalikimaka, ua ua hele lāua e hoʻokū i, i nā hale peʻa ma, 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 i, i Mākua ma, ma kahakai, ma waena loa, a lawe aku i ka ʻīlio ʻo ʻEhukai kona inoa, he ʻīlio uʻi loa ʻo ia. Oh yes, ʻEhukai, And yes. ʻoluʻolu maikaʻi loa. Uh, and so ua, ua hele lāua and hoʻokū i, i, i ka hale peʻa. A laila, i kēlā manawa, hoʻomanaʻo ʻoukou, ʻaʻohe kelepona, ʻaʻohe kelepona paʻalima, ʻaʻohe um, uh, he beeper paha, but ʻaʻohe, ʻaʻohe mākou i ka beeper. No laila, ua, ua hele, hele i laila, a laila, uh, hoʻolaha lāua ma, ma, ma ke kelepona e, uh, i laila ana, uh, mai kēlā lā a hiki i e, ʻekolu, ʻehā pule paha ka manawa, and, e, e hele mai, inā hele mai ʻoukou, lawe mai i ka hau, lawe mai i, i mea ʻai, i mea inu, and, uh, e maikaʻi ana nā mea a pau. No laila, ua hele, um, hele ʻo ʻEkela, ua hele mai nā mea, nā kanaka he nui, ʻo Konia Freitas, um, ua kipa, kipa nā kanaka he nui, lawe mai i ko lākou uh, hale peʻa, a kau, a laila, um, ʻo wau, kaʻu manawa mua i hele ai, ua ʻaʻohe oʻu hale peʻa, so ua ʻōlelo, oh no, hiamoe ana wau ma, uh, ma ke kalaka, ma kekahi kalaka me, me koʻu, me ka ʻeke moe, a ua, ua hana wau pēlā, a i ke kakahiaka aʻe, ua, ua ala wau, a laila, oh, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻike pono. And then ua hele wau iā Kū, ʻōlelo ai, he aha kāu i hana ai? Ua pehu koʻu maka. No ka mea, ua nahu ʻia wau e nā makika he nunui, a ua, ua pehu, pehu loa koʻu maka. A laila, i kēlā lā, ua hele wau kūʻai i ka hale peʻa, uh, a, a ua maikaʻi nō. And, um, i kekahi pō, ua, i nā pō a pau, ua hana, hana, hana mākou i ke ahi, a noho a puni ke ahi, a, a inu ʻawa, oh my God, ho, hoʻomanaʻo ʻoe i kēlā, ua inu ʻawa, a ʻai, and, and just leʻaleʻa, a laila ua nānā wau i luna, a ua ʻike wau i nā hōkū, and aia kekahi hōkūlele, a pēlā nō i hoʻomaka ai kēlā, kēlā mele. Uh, Peaceful is Makua in the evening, above us all the hoku shining bright. And, and ma hope o kēlā, ua just haʻi wale wau i nā mea aʻu i ʻike ai. ʻAʻohe mea uh, fancy kēlā mele, just ka, ka koʻu ʻōlelo uh, i nā mea aʻu i ʻike ai. And pēlā nō i, ha, i haku ʻia kēlā mele. And ke mele wau, uh, ke hīmeni wau i kēlā mele ma, ma ka ʻāina nui, ma, ma nā wahi a pau, ʻōlelo mau mai nā kanaka, you know, inā, uh, ua hele wau i Makua ma mua, and ke lohe wau i kou mele, hiki iaʻu ke ʻike i, i, i kēlā mau mea, and ʻōlelo wau, well, ʻo ia, pēlā, pēlā nō, ʻo ia nō ke kumu aʻu i haku ai. So mahalo nui wau i kēlā wahi, no ka mea, ʻo ia kaʻu me, mele hoʻokahi wale i haku, and uh, ua hoʻopaʻa leo, and then ua puka. Uh, ua hoʻomaka wau i nā mele he nui, but ʻaʻole, ʻaʻole i, i hoʻopau. Ke heluhelu wau, like, oh, ʻaʻole maikaʻi, and then kīloi. But kēlā mele, mahalo ke Akua, ua, ua haku ʻia and hoʻopaʻa ʻia and uh, hīmeni mau nō wau. So mahalo. Mahalo nui. Yeah, kēlā wā. Hū, yeah, ʻaʻohe, ʻaʻohe cares o kākou. Okay. A, ʻaʻole kākou nānā i kekahi mea koe wale ka nanea ʻana i ka ʻāina, ka mahalo ʻana i ka launa aloha o kākou nā kānaka, a me ko kākou mahalo ke Akua no ka nani o nā mea a mākou i ʻike ai. No laila, ʻaʻole ʻoe haʻi i kāu moʻolelo no me nā naiʻa, ʻoe, ʻoe ʻO ia ka moʻolelo maikaʻi, cause Yeah. Uh, ala mākou, ʻaʻole noho ʻo Robbie ma kahi hoʻomoana. Ma hea lā ʻo Robbie? But, Oh, ua pio ka ipuleo, T. Akā, he e, hoihoi kaʻu ʻōlelo e pili ana i ka naiʻa me, me, me he ʻano iʻa. Akā, He, he moʻolelo kāu nō hoʻi e pili ana i kekahi iʻa liʻiliʻi. Hiki paha iā ʻoe ke, ke hoʻolaha i kēlā moʻolelo? ʻAe, ʻae, he, he moʻolelo ʻano ʻakaʻaka. No laila, um, ia manawa, ʻaʻole pōmaikaʻi kaʻu kāne, um, you know, but i ia manawa, Hele ʻo ia lawaiʻa a hoʻi mai ʻo ia me kekahi manini. He manini liʻiliʻi loa a ʻakaʻaka. Liʻiliʻi loa. A ua noʻonoʻo ʻo ia, lawa nō kēia iʻa e hānai aku iā kākou a pau. Akā, ʻaʻole paha ka nui o ia manini i ʻoi aku ma mua o ko kākou poho lima. Ua liʻiliʻi loa, a hoʻomaʻemaʻe ʻo ia, ʻeā, hemo ka hemo ka naʻau, nā mea ʻino i loko o kēlā oneone. Um, a laila, kau ʻo ia ma luna o kēlā wahi kini, ma luna o ke, um, o ke ahi, ia kōʻala ʻo ia i kēia manini. A ʻike ʻoukou, ʻoiai liʻiliʻi loa ka manini i ka loaʻa, ʻoi aku ka liʻiliʻi ma hope o ke kōʻala ʻia. No laila, hoʻāʻo ʻo ia e hānai mai iā mākou i kēia iʻa liʻiliʻi ʻakaʻaka wale mākou. A, a ua ʻai nō mākou pākahi a pau kekahi ʻāpana liʻiliʻi loa o ia iʻa. A But yeah, ʻakaʻaka loa mākou iā ia. Oh, he lawaiʻa maoli nō ʻoe, ʻaʻole paha. A ua haʻaheo wale ʻo ia ʻeā, ua hōʻike ʻo ia i, i kāna, kāna manini iā kākou a pau, and haʻaheo wale. Akā mahalo, mahalo i, i ka iʻa ʻē aʻe ʻeā, loaʻa ka, ka u, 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 ulua? Ka ulua, ka uhu, ua loaʻa ka uhu. Ka uhu. Ka uhu, ʻo ia kaʻu punahele. Oh my goodness. Yeah, ʻono me ʻOno ka wale. meoneki me ka lapchong. Yes. ʻAe. ʻAe. ʻOno wale. A, yeah, ʻaʻole, ʻaʻole i nele uh, i wahi mea ma o ua, ua just maikaʻi. A ʻo koʻu tita, kuʻu, uh, kū, he, he mea kuke maikaʻi wale ʻo ia. Hana ʻo ia inā, inā ʻike wau i nā mea loaʻa, ʻōlelo, oh, ʻaʻole hiki ke hana i wahi mea. Na, ʻo ia, nānā ʻo ia, oh, hiki nō, and, and hoʻohana ʻo ia i kekahi mea, on, ʻaʻole like i kēlā me kēia manawa no ka mea, just, uh, ʻeā kēlā, improvise ʻo ia, akā, hana ʻono loa, a, akā, ma, ma Makua, ʻono nā mea a pau no ka mea, inā pōloli ʻoe mai, mai ka ʻauʻau kai, mai ka holo, holo i ʻō i ʻaneʻi, ʻono nā mea a pau, ʻeā, ʻo ia paha kekahi kumu. So, akā, ua mākaukau wau, ua, na, na Malia, na Malia i, i, ua ʻoluʻolu ʻo ia, kiʻi ʻo ia i kaʻu kīkā, and inā ʻoukou makemake, hiki iaʻu ke, ke hīmeni i kēlā mele, uh, kēlā mele. ʻAe, hīmeni mai. Kala mai iaʻu, ʻo kēia kaʻu leo kakahiaka, ʻano like me, uh, ʻaʻole paha Tita Roby, uh, ʻo Palala, Palala Roby paha. Akā, e, e, e hoʻāʻo ana wau. Go ahead, brother. Go play your music. Hiki nō. You know, i, i, i ka wā, uh, i, i kēlā manawa paha, ua noho wau ma Pālolo me koʻu kaikunāne, ʻo John, and um, inā kelepona mai kekahi mea i ke kakahiaka, and, uh, pane wau i ke kelepona, aloha, and, and mea mai ka leo iā ia, John, ʻaʻole, ʻo wau kēia ʻo Roby, oh, kala mai, ua manaʻo, manaʻo wau ʻo John ʻoe. So, li, ua, ua, ua nui nā manawa ua kohu, kohu ʻia e like me koʻu kaikunāne. Akā, eia nō, oh, kēia mele ʻo Makua. Hiki ke lohe. Peaceful is Makua in the evening. Oh, and never saw the hoku shining bright. And once we're there, we never feel like leaving. To return to Honolulu city life. So we stay here in Makua, where life is simple and free, where the mountains, the valley, and the ocean make us realize where we wanna be. The mountains and blue waters say good morning. Kumahele punahele. As we watch the night us swim so playfully. They come with the whales to greet us at the dawning of another sunny day for you and me. And no ko kēia, we lay our nets at the setting of the sun to find it full of i'a when the morning comes. Tamanini. With the ua koko over us in Makua. For this whole island, mahalo e ke akua. The magic is Makua, our aina. Oh, great one. A land that belongs to you and me. It's the pu'uhonua for the kua'aina. A place where all Hawaiians should still be free. So we stay, oh, we stay here in Makua, in Makua, where life is simple and free. The mountain, the valley, and the ocean make us realize where we want to be. On another sunny day for you and me. In a place where all Hawaiians should still be free. In Makua. Woohoo! E kala mai. Mahalo! E kala mai iaʻu, ʻo kēia ka hopena o kekahi kunu a me uh, pa, paʻa ka ihu lōʻihi loa mai, mai ka hoʻomaka ʻana o Ianuali, ua, ua pēlā nō koʻu, koʻu uh, ke kunu a me ka ihu, so kala mai iaʻu. E, ʻo, ʻo kēlā a me ke ka, ka hola kakahiaka, ʻo ia nā mea ʻelua. Akā, mahalo. Ah, mahalo nui e Roby. Nui ko mākou mahalo i kou leo he nahenahe me kēlā kunu kekahi. No ka mea, ua manaʻo wau, inā ʻaʻole ʻoe hīmeni, e pono ana kekahi o mākou hīmeni a kou leo kakahiaka, ʻauē, ʻoi aku hoʻi ka nani paha ma mua o kā mākou, ko mākou leo, ʻeā? Oh, mahalo nui iā ʻoe. ʻOluʻolu ʻoe. Mahalo. And ua makemake wau e um, aloha aku i nā hoa e komo ana i ka lumi. Um, and just wanted to kind of do a quick reset for the room. E aloha, uh, sending our aloha out to all of you for joining us in our Hui Kamaʻilio ma ka Mahina ʻŌlelo Hawaiʻi. So yes, it's Hawaiian Language Month. And we've been, um, we started up our Hui Kamaʻilio again in Clubhouse, and every Thursday we're here. So we're just thankful that you chose to come and join us, listen in. We would love to hear um, your leo as well. If you want to come up to the ʻauwai or to the stage, um, you just raise your hand. Hāpai ka lima i luna ma, i ke kaomi ʻana i kēlā pihi. You just click on that um, raise the hand button down below and we'll bring you up and talk story, ask questions. It's really an open space for us to um, to ʻŌlelo Hawaiʻi, to ask questions about ʻŌlelo Hawaiʻi, to share mele like um, our Tita Roby, and just have fun. And um, if you haven't checked out our Mahina ʻŌlelo Hawaiʻi dashboard yet, you can do so at mahinaolelohawaii.org. And today, um, just to let you all know, if you haven't checked it out, um, as they were sharing, you know, um, some of our friends went to the E Zui Pū Kākou me nā Mānaleo ma lalo o Kawaihuelani. A laila, uh, kēia hola ka hui kamaʻilio a inā hoihoi e komo hou i ka kēlā zui me nā mānaleo o Kumu Ipo me ʻAnakē Lolena. Hiki nō a ma hope pono o kēia ma ka hola 11. A laila i kēia um, ahiahi, A mālama ʻia ana ka tita a Roby a me kāna a kaikamahine um, ʻo Auē, ua hala kēlā inoa ʻIʻini. iaʻu. ʻIʻini. ʻIʻini, ʻae. Mālama ʻia ana kekahi papa he uh, ua kapa ʻia Ulu Cookie Ice Cream Sandwich. It's a free live cooking class na Kua Kanaka LLC. So, leʻaleʻa ana kēlā and inā um, hoihoi ʻoe e aʻo i kēia hana if you're interested in in learning how to make a uli, ulu cookie ice cream sandwich, you just go to mahinaolelohawaii.org and you can um, register right there. There's a link that'll take you to their registration page. Um, and then Nā Pua No'eau is also having an event tonight at 6, but I think it's full already because uh, I, I tried to go on. It's history and technology wow. through the eyes of Kalakaua. And I didn't take it off wow. because I thought it, it might be just good to just show a whole variety of different events that's happening uh, throughout the mahina. So I left it there, but you may want to follow Nā Pua No'eau if you're a makua and you want you may be interested in their events. Um, follow them on Facebook and jump on their listservs because their papa close really quickly because they actually send like a pahu waiwai out to you with all kinds of resources and then you and your keiki um, get to actually do the ha'awina together and so that's why it like closes really quickly. Once they put it out within 24 hours, it's like piha u uh, pono e pani. So those are some of the hanana e holo ana i kēia lā. Um, no laila, mahalo. Mahalo nui. A ʻo kekahi, um, ua makemake wau e hoʻolaha um, a ua hoʻouna mai ʻo Manuwai iā mākou ma ka leka uila a i koʻu manaʻo i kēlā makahiki aku nei ua hoʻolele a hoʻouka ʻia ka puke aʻo kalaiwa na ka Department of Transportation i unuhi a ua me ke kōkua o kekahi kanaka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ua unuhi ʻia ka puke aʻo kalaiwa, ʻo ia hoʻi ka Hawaii Driver's Manual i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, a inā ʻaʻole ʻoe i ʻike mua i kēia, hiki ke hele i uh, kaʻu um, kaʻu kiʻi a ma Instagram uh, ua hoʻouka wau so inā um, kaomi ʻoe ma laila hiki ke hele i ka, kēlā lou ma kaʻu Instagram a laila e hoʻouna pū ʻia ana ma ka nūleka kekahi hoʻolaha E, e kala uh, mai, e kala mai, ʻae, ia, ʻae. ʻo wai, ʻo wai kou inoa ma Instagram? ʻO Malia Um, Nobrega? Malia and Victor. Malia and Victor. Yeah. No Mahalo. laila, inā kaomi ʻoe i, ma, ʻo ke ʻano ma um, Clubhouse, inā makemake ʻoe komo koke i ka Instagram o kekahi hoa hou, kaomi ʻoe ma ke kiʻi, a laila ma ka profile, um, ʻo ka maʻamau hōʻike ʻia ka Instagram, ka Instagram, so ua He aha ia? Oh, yeah, ma ka lalo, pono e He aha kēlā huaʻōlelo e Makana mā no ka um, scroll or swipe? ʻO ia ka um, palepale a i ʻole uae. U, Oh, uai, yeah. uai, uai. Uai. No laila, inā hele ʻoe i kaʻu kiʻi, a laila uai, ʻo ia hoʻi ka swipe or scroll down, um, e ʻike ana ʻoe i ka ka pilina me Instagram a laila Malia and Victor ʻo ia nō. And then hiki ke ʻike i um, ua, ua hoʻouka wau kekahi bitly no ka puke aʻo kalaiwa. Maikaʻi ka ʻike ʻana, pehea ua nānā ʻoukou i kēia puke aʻo kalaiwa, ua ʻike mua ʻoukou. ʻAʻole wau i ʻike, akā, mamake loa wau e nānā, hoihoi loa kēia. But aia wau ma luna o kou aʻo, um, ʻaoʻao uh, ma Instagram ua, ua loaʻa. Well, iā Malia. Na Malia i hana, so ke hahai wau nei iā ʻoe i kēia manawa, so hiki nō ke, ke, ke kamaʻilio and, and hahai wau i, i kāu mau hoʻolaha a pau. Mahalo nui. ʻAe, no laila, kekahi mea hoihoi, ʻaʻole wau i ʻike, ʻaʻole ma, Mālama ʻia a unuhi ʻia i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Hiki ke ʻike ma nā ʻano ʻōlelo ʻōiwi a ʻōlelo la, laulā, well, nāle laulā, maʻamau o kākou. No laila, ua nānā, huli wau ma, um, ma Puke Alo a wahi a kekahi hoʻolaha ma lalo o ka Honolulu City Council, ua unuhi ʻia kēia puke aʻo kalaiwa i nā ʻōlelo e like me ka ʻōlelo Paniolo, ka ʻōlelo Marshallese, ka ʻōlelo Chuukese, ka ʻōlelo Kepanī, ka ʻōlelo Kolea, ʻōlelo Pākē, well, ʻaʻole wau ʻike ka ʻokoʻa, ʻo Simplified Chinese a me Traditional Chinese. A laila, um, ka ʻōlelo Kāmoa, ʻōlelo ko Tonga, ʻōlelo o Vietnam, a ʻōlelo Pilipino, ʻo ia hoʻi ka Tagalog a me ka Ilocano. No laila, hoihoi kēlā e ʻike. Pehea, kamaʻāina kekahi o ʻoukou na wai ka unuhi ʻana i kēia? ʻAʻole wau i heluhelu pono i nā hoʻolaha ia ʻo wai lā ka mea unuhi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha nō, Manuwai kēia. ʻAʻole wau ʻike, ua ʻaʻole wau i heluhelu i nā nā hua liʻiliʻi a pau loa ma ke alo mua a ʻelua o ia puke, akā, na kekahi kanaka ʻeleu loa i kōkua, kekahi hui paha. Inā ʻaʻole wau ʻike um na wai lā i unuhi akā he manaʻo koʻu um ʻoiai kēia ka anahulu o nā ʻōlelo ʻōiwi ʻo ia hoʻi Decade of Indigenous Languages a na Malia um e um ua ʻo Malia ko kākou ʻelele no ka no no ka ʻōlelo Hawaiʻi um He he manaʻo um he manaʻo koʻu, he manaʻo koʻu. Anyway, he manaʻo koʻu. ʻOiai loaʻa kēia ʻano puke, yeah, um, no ke kalaiwa ʻana, um, i ʻumi mau makahiki, makemake wau e ʻike i nā mea um I nā, i nā puke like ʻole, nā flyers like ʻole, nā brochures like ʻole o ke aupuni e unuhi ʻia ana ma ka ʻōlelo makuahine. ʻOiai ʻo Hawaiʻi nō kēia a ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi ʻōlelo kūhelu o kēia um mokuʻāina ʻo Hawaiʻi, he pono nō i loko nō o ʻumi mau makahiki, hiki. Um, you know, ʻo ka mea aʻu e mahalo ai kēia manawa, ʻo ia hoʻi ka um, hāpai ʻana i ka meia o Honolulu e ʻimi nei i, i nā kanaka, e noi nei i nā kanaka um, Inā ʻike ʻia kekahi inoa alanui hewa, pela hewa, um, e hōʻike aku i kona keʻena, ʻo ia ko, ʻo ia hoʻi ka Mayor's Office on, on Culture and Arts. Um, he, ʻo, pēlā nō e hoʻo, e hoʻomaka ai ko kākou hoʻoponopono ʻana i ka i ka ʻōlelo um kūhelu um no kēia mokuʻāina ʻo Hawaiʻi, you know, me kēia mau mea liʻiliʻi. A i ʻumi makahiki, piha paha i nā hana like ʻole um o ke aupuni. A ʻo ia wale nō kuʻu manaʻo. Um, pehea ko ʻoukou? ʻAe, mahalo a nui e Malia i kou hāpai ʻana mai i kēlā manaʻo no kēia puke hou. Well, i puke um, i unuhi ʻia ma nā ʻōlelo like ʻole. He, um, he, he hopena kēnā o ka, o ka ulu ʻana o kanaka i ka, i ka mahalo hoʻi i ka nani o nā ʻōlelo like ʻole. A ma Hawaiʻi nei nō, um, Ola pū hoʻi ko kākou ʻōlelo makuahine. No laila, mahalo hoʻi wau i kēia. A ma, ma kekahi ʻano o kaʻu ʻalawa ʻana aku i kēlā puke, ʻaʻole maopopo iaʻu i kahi aʻu i ʻike ai, you know, um, ʻo, aia kēlā huaʻōlelo o ka, um, no ka paikikala, um, kapa ʻia he kaʻahehi wāwae. Um, koʻu wā liʻiliʻi, ʻo ia ko mākou huaʻōlelo no ka paikikala, he um, kaʻahehi wāwae. Kaʻa, hehi, ʻo ia hoʻi ka hehi ʻana o ka wāwae i kēlā ʻano mea. ma ka holo ʻana o ka paikikala. No laila, ma pili paha kula kekahi kanaka i ʻano kamaʻāina kēlā ʻano huaʻōlelo, ʻo ia kaʻu mea e ʻano hoʻohuoi ai. Oh, mahalo e Makana no ka hōʻike ʻana i kēlā no ka mea ke hoʻomākaukau nei wau i um hoʻolaha ma ka nūleka no ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi a kekahi uh nūleka no ka um no nā ʻahahui sivila Hawaiʻi a ʻo ka maʻamau hōʻike mākou i kekahi o kēia ʻano waiwai a laila koho wau i kekahi mau hua ʻōlelo hou a ʻo ia nō kekahi manaʻo akā like me kāu e ʻōlelo nei he he hōʻailona kēlā no kekahi o ua koho maikaʻi a ke ka mo a ka mokuʻāina i kekahi hui kekahi hoa paha ʻōlelo Hawaiʻi me kēia ʻano pilina ʻeā i kamaʻāina i kēia ʻano huaʻōlelo no ka mea no ka nui o kākou maʻa nō i kēlā huaʻōlelo ʻo paikikala akā nani kēlā ke kaʻa hehi wāwae na nani nō. ʻAe, ua loaʻa hou nō. ʻAkahi nō wau a nānā ma ka ʻaoʻao 97 o ka puke, ʻike kula wau kēlā mea, ka poʻe kau kaʻa hehi wāwae, ʻo ia hoʻi kēlā mau kanaka holo ma ka paikikala. Nani. Pololei, nani wale a hoihoi loa. And, and, and he hōʻailona, ʻaʻole kākou ʻike i nā mea a pau, ʻeā, he, he nui nā, nā kanaka i, um, noho paha lākou ma Kaleponi i kēia manawa, a i ʻole ua, ua hala paha, akā, nui a hoihoi nā mea, um, nā, nā mea, um, nā, nā ʻano kumu, ʻaʻole he, he kumu maoli, akā he kanaka hiki ke aʻo mai i kekahi mea hou iā kākou. So, Hoihoi loa. A ʻo wau, um, he, he, he wahine hoihoi loa wau i nā ʻōlelo like ʻole, ʻeā? No laila, kamaʻāina wau i nā ʻōlelo mai ʻEulopa, akā, ʻaʻole loa nā, nā ʻōlelo Pilipino, um, and, and, uh, Tagalog, ta, well, Tagalog he mea Filipino, a i ʻole um, Marshallese, akā, ke, ke loaʻa iaʻu kēlā ʻano um, leka ma no no ka he aha kēlā Quest the, the health insurance the ka mea health insurance Quest helu mamake wau he, he mea hoihoi wale e e helu e hoʻāʻo e heluhelu i kēlā ʻano mea a ʻakaʻaka paha me ka ʻōlelo Pilipino akā hoihoi loa wau uh, and, and maikaʻi uh, no ka mea ʻaʻole maʻalahi ka unuhi ʻana i kēlā ʻano ʻōlelo, ʻeā? ʻAʻole like me, me ka walaʻau wale, a i ʻole me ka, me ka moʻolelo, he, he ʻōlelo, um, uh, he ʻōlelo ʻano ʻē no kākou ke, ke aʻo ʻana i ke kalaiwa ʻana, but uh, maikaʻi inā, inā ua aʻo wau i, i kēia uh, huaʻōlelo hoʻokahi, ua, ua maikaʻi nō. So mahalo, mahalo iā, iā haʻi i nā mea i, i unuhi i kēia mau, i kala mai i kēlā puke i, i nā ʻōlelo like ʻole. ʻAe, a Makana mahalo hou e i no ka mea, ke nānā nei wau i loko o kēia puke, a eia kekahi, a ʻaʻole wau kamaʻāina a mau nō koʻu aʻo ʻana i nā huaʻōlelo hou o kākou. A eia kekahi huaʻōlelo ʻaʻole kamaʻāina a hoʻohana nui kākou, ʻo ia nō ka huaʻōlelo no um stoplight. A ma ʻaneʻi ma ka ʻaoʻao 39, a hoʻohana ʻia a ka huaʻōlelo ʻo nā kuhikuhi kaʻaholo. A no laila, nani kēlā kuhikuhi kaʻaholo, a laila, wehewehe ʻia ma lalo nei a ke ka ka hana a ka hōʻailona hoʻi o kēlā me kēia a waihoʻoluʻu. No laila, heluhelu liʻiliʻi paha wau iā kākou a i kekahi mau unuhi and ʻano kamaʻāina kākou, ʻeā, ka manaʻo o ka ʻulaʻula, ka melemele, a laila ka ʻōmaʻomaʻo, akā eia nō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, ʻōlelo ʻia, ʻo ka manaʻo o ke kuikui ʻulaʻula, he pono ʻoe e kū. Ma ke kahakū, a i ʻole inā ʻaʻohe kahakū ma mua o ke komo ʻana i ke alakaha wāwae, oh, eia nō kekahi, ke kākau nei wau i kēia mau huaʻōlelo, alakaha wāwae. A. No laila, kuikui, no laila, ʻo ia kekahi mea a ʻokoʻa ʻeā, ʻaʻole lohe mau ʻia ke kuikui ʻulaʻula. A laila, no ka melemele, hoʻohana ʻia ka huaʻōlelo ʻo lenalena. A ʻōlelo ʻia, ʻo ka manaʻo o ke kuikui lenalena, he ʻā mai koe, ʻoe, he ʻā mai koe o ke kuikui ʻulaʻula ma ia hope koke iho. Mai komo i ka huina alanui ke ʻā mai ke kuikui lenalena. ʻAʻole kūpono ke komo ʻoe i ka huina alanui ma hope o ka ʻā mai o ke kuikui ʻulaʻula. A laila, ʻo kēia ka mea no ka ʻōmaʻomaʻo. ʻO ka manaʻo o ke kuikui ʻōmaʻomaʻo, he holo pololei i mua a i ʻole e huli koe ke pāpā ʻia e nā hōʻailona. Pono ʻoe e hōʻai i nā poʻe hele wāwae a me nā kaʻa i komo mua i ka huina alanui. A ʻo ia kekahi mau manaʻo liʻiliʻi. Nani nō! Akā, ʻike kākou a pau, ʻike paha kā, well, ʻo ia kaʻu ʻōlelo. Inā ʻōlelo au, ke ʻulaʻula, pono e kū, ʻōmaʻomaʻo, holo, holo mua, akā inā he lenalena, holo ʻāwīwī! Pololei, pololei, wikiwiki! Inā hana ʻoe i kēlā, kēlā mea, ka, ka driver's test, ʻeā, a, a nīnau ʻia ʻoe ma ka pepa, pono e, e kākau ʻae, ho, hoʻomākaukau e hoʻokū i kāu kaʻa ma muli no ka mea e, e, e ʻulaʻula ana, akā, i, i, ma ke ola, i, i kēlā me kēia lā, ke ʻike wau i ka lenalena, mai, mai, mai ka mea ma, mamao, o holo ʻāwīwī koʻu kaʻa a, a komo a, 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 ho, a mea, uh, hoʻomanaʻo a, ʻaʻohe, ʻaʻohe mākaʻi e kū ana ma, ma kēlā mea, but ʻo wau paha wale nō kēia. Mau nō koʻu kalaiwa ma ke ʻano Kelemania, kalaiwa ʻāwīwī, kalaiwa ʻāwīwī ana, kala mai. Nani nō kēia mau manaʻo, mahalo. A ʻo kekahi mea i kupu hou a i kekahi mau pule aku nei, ʻeā, kēlā mea ʻo Hulihua. Pehea, pāʻani ʻoukou i kēlā pāʻani ʻo Hulihua, ʻo ia hoʻi ka Wordle ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ua hoʻāʻo nō ʻoukou? ʻAʻole wau kamaʻāina, akā hoihoi loa. E, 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 he aha kēlā, e kākau ana wau iā, iā ʻoe ma, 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 ma Instagram, no ka mea, nui kaʻu mau nīnau iā ʻoe, but uh, hiki ke hana ma hope o kēia. And then, e, e hoʻouna ana wau i kaʻu helu kelepona iā ʻoe a hiki iā kāua ke kamaʻilio kūkākūkā. No ka mea, ʻano nui, ʻano nui nā kaʻu mau nīnau iā ʻoe, so mahalo nui. Yeah, o, a, no laila, inā ʻaʻole ʻoe i ʻike a pāʻani i kēia pāʻani ʻo Hulihua, a e hele ʻoe i hulihua dot net. A na Keola Donaghy kēia pāʻani hou, a naʻu Ua hoʻāʻo wau ʻelua ʻekolu manawa a ʻaʻole wau i pāʻani mua iā Wordle, akā ma muli o ka loli a lilo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua manaʻo wau, pehea, komo paha wau i kēia a hoʻāʻo e komo a pāʻani pū i ka pāʻani a a ʻano leʻaleʻa no ka mea, pono e akamai ma nā ʻano huaʻōlelo like ʻole a ʻo ka maʻamau i koʻu komo ʻana, ʻelima hua huapala wale nō. A ʻaʻole maʻalahi loa. Nui koʻu noʻonoʻo ʻana i nā ʻano huaʻōlelo like ʻole a kēlā lā aku nei ʻo lāhui ka huaʻōlelo. Akā, pehea makana a i ʻole Manuae a i ʻole ʻEkela ua hoʻāʻo ʻoukou e pāʻani i ia pāʻani? ʻAʻole wau i hoʻāʻo, ʻaʻole au maikaʻi loa ke ʻano nane a me nā huli huaʻōlelo, nā pāʻani pepa. No laila, ua ʻike wau ma Twitter na Keola i hoʻomōhala a hoʻopuka. Nani nō a he mau kaukani poʻe i komo i ka hana. A ma ka honua nei, he ʻano mea nui kēia mea ʻo um. Hulihua Wordle ma nā ʻano ʻōlelo like ʻole, no laila, hauʻoli wau ua hoʻopuka ʻia a ʻo Keola, ʻo ia nō kekahi paionia ma nā ma ka hana ʻenehana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, mahalo nui wau iā ia i kāna mea kona hoʻomau ʻana i ia kalena. Yeah, oh, mahalo e a Manuwai i kou hoʻokaʻa ʻana mai i kēlā mea iā, iā kākou, a hoʻāʻo kula wau e komo i loko, noʻonoʻo mau kula wau ma ka komo ʻana i loko. ʻO kēlā me kēia lālani, he huaʻōlelo ʻokoʻa, eh? No laila, noʻonoʻo wau, oh, ʻo wai, you know, ʻo wai kekahi huaʻōlelo nona he ʻelima hua palapala? A, a, a ʻōlelo maila ʻo ma ka manaʻo kuhi, ma kēlā mau kuhikuhi, um, ʻo ka ʻokina he hoʻokahi hua palapala kekahi, no laila nō, ʻo wai kēia ʻano huaʻōlelo he ʻelima ona, he ʻelima ona hua palapala. A laila ma kaʻu heluhelu ʻana, um, hoʻāʻo akula wau hoʻokomo kekahi huaʻōlelo i loko. ʻO kaʻu mea i hoʻokomo mua i loko, ʻo ia ka huaʻōlelo ʻo aloha. ʻO aloha kaʻu mea i hoʻokomo mua i loko, a laila ʻōʻili aʻe mai kekahi mea, ʻōlelo ʻia, inā a kahauli ʻia he ʻōmaʻomaʻo, ua kūpono kēlā huaʻōlelo a ua hoʻokau ʻoe ma kahi ponoʻī nona. A laila, inā kahauli lenalena mai, ʻŌlelo ʻia, ʻo kēlā huaʻōlelo, ai nō i loko o ka huaʻōlelo āu e hulihuli ala, a eia naʻe, ua hewa kula kahi āu i hoʻonohonoho ai i kēlā hua palapala. No laila, ma ka lālani hou, hoʻāʻo hou maila ʻoe i kēlā hua, e huli i kēlā huaʻōlelo me ka noʻonoʻo, ai ka ʻā i loko, A laila, um, a ʻo kahi kūpono no ka ʻā, a laila, ʻo ka, um, ʻo ka lā naʻe, ua hewa kula kahi i hoʻonohonoho mua ʻia. No laila, hoʻāʻo hou e hōʻoni hou aku, huli hou aku i wahi kūpono nona. No laila, no laila he mea e hoʻomohala aʻe ai, hoʻo, hoʻonui aʻe ai kou ʻike ma kēlā ʻano mau hana o ka, o ka huli hua ʻana. ʻO ia nō kaʻu Ma ka, ma kaʻu pā, e like me ka maʻamau, kahi manawa ʻaʻole nō loa koʻu, koʻu ahonui, ua kuailo paha, ua hāʻawi pio paha kaʻu hana. ʻO ia nō kaʻu. Oh, mahalo iā ʻoe e Makana, ua, ua mamake wau e ʻōlelo, oh, ʻo, ʻo ke ahonui paha koʻu inoa, akā, nō naʻe, a, a, a pono wau e hoʻomaʻamaʻa i ke ahonui, so maikaʻi paha kēia ʻano pāʻani naʻu, no ka mea, ʻaʻohe aho, ʻaʻohe mau ahonui, he ahonui nō ma kekahi ʻano, akā, ma kēia ʻano pāʻani, like hāʻawi pio, nui, nui koʻu hana hāʻawi pio, akā mahalo, mamake wau e, e, e hoʻāʻo ana wau, ʻo ia ka mea nui. And, uh, e, e ahonui paha, e ahonui ana. ʻAe, he haʻawina kēlā no kākou a pau ʻeā, ka haʻawina ahonui. um, so maybe for our, our um, ʻohana e hoʻolohe ana, um, if you haven't heard of the Hulihua um, app or game, it you can find it at hulihua.net. And that's um, it's similar to Wordle, but it's using Hawaiian words. And yeah, it just got launched recently by uh, pioneer of Olelo Hawaii, especially in ʻEnehana, um, Keola Donaghy. And so if you haven't tried it, go try it. It's um, again hulihua.net. So you can um, do it from anywhere and then you it's kind of cool. It's you know, it's something um I don't do it every day and supposedly they launch it every mid midnight wherever you're located in your time zone, a new word will pop up. Um, so yeah, go check them out. Good to see that all of these um, different different we're seeing ʻōlelo Hawaiʻi i ʻō i a i ʻaneʻi. So nani nō. ʻAe, pololei nō kēlā. Ua um, i, i ka i kēlā pule aku nei, ua hana wau i kekahi wikiō pōkole e, no, no ka hoʻo, hoʻolaha ʻana o kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hoʻomanaʻo wau i kuʻu komo ʻana ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi i ka makahiki 81, ua, ua haʻi wau, ua hana wau ma Waikīkī, ʻeā, ma kekahi hui uh, no nā malihini, uh, a ua, ua, ua haʻi wau i koʻu mau hoa, koʻu mau hoa hana, oh, e komo ana wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, piha hauʻoli a uh, pīhoihoi loa wau, a ʻo ko lākou ʻōlelo iaʻu, ʻo ka, ʻo ka lākou nīnau, No ke aha ʻoe e komo ai ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi? He ʻōlelo make kēlā, no ke aha ʻoe, ma, uh, no ke aha ʻoe e um, uh, aʻo ʻole ai i ka ʻōlelo Kepanī? ʻO ia, ʻo ia ka mea han, uh, hiki ke hana kālā, nui ke kālā no nā poʻe ʻōlelo Kepanī. Uh, mamake, uh, maikaʻi ka ʻōlelo Kepanī, akā ʻōlelo wau iā lākou, inā pēlā ka manaʻo o kākou a pau, e make nō ana ka ka ʻōlelo Hawaiʻi, e make ana nō ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? A ua ʻōlelo wau, ʻaʻole wau i manaʻo e lilo ana wau i kumu, a, akā ua makemake, ua hoihoi wale wau e aʻo mai ma muli o koʻu hīmeni ʻana i nā mele Hawaiʻi, a ua mamake wau e, e maopopo uh, nā mea i, uh, aʻu i hīmeni ai. Akā, uh, Ma, uh, and then ma koʻu komo ʻana i ka papa ʻehā, ʻekolu mākou wale nō nā, nā haumāna. A i kēia manawa, pihaʻu nā papa uh, ma ke kula nui, ma nā kula kaiapuni, ma, ma ka Pūnana Leo, a he, he, he kumu e hauʻoli ai kākou a pau uh, ma muli o, o ka hoʻo, o, o ke ola ʻana i ka ʻōlelo, ʻeā? Maikaʻi wale kēlā. Ikaika loa. A ʻo ia, ʻae, nui nō nā ʻano papa a manuahi hoʻi nā papa, a i ʻole inā makemake e komo nō i kekahi papa a uku ʻia, hiki nō, akā i loko o kēia um wā o kēia um maʻi ahulau, a nui nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, nā papa hana noʻeau, a pēlā aku. A, a hiki iā kākou a pau ke komo, ʻeā, no ka manuahi, no laila, nani nō kēlā, no ke kaiāulu a no ka lāhui hoʻi. No laila, nani, Makana, pehea, e wehewehe paha ʻoe kēlā, um, ua hoʻouna mai ʻoe i kēlā kahua paʻa no nā puke a noʻeau. Makemake paha ʻoe e hoʻolaha iki i kēnā? Oh, ʻae, ʻae, maha, mahalo hoʻi wau i kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi o kākou. Uh, ʻo ka ʻāpiki naʻe, you know, e aho inā mau loa aku kākou ma kēia huihuina o kākou me, you know, ʻAhahui ʻōlelo Hawaiʻi, me Kawaihuelani, me Hawaiʻinuiākea, me Kuinipiʻolani ma nā, nā ʻano wahi like ʻole nona ka um, ka hoʻokuluma, ka ʻiʻini nui e kuluma loa ai ko kākou ʻōlelo kanaka, ko kākou ʻōlelo aloha, a ua mea, ua komo akula wau kēlā mea, kēlā papa um, Zui me um, Aunty Lolena lāua ʻo Ipo kēlā pule nei, a i ka, i ka noho ʻana me lāua, ua hāpai, um, heluhelu mua mai ʻaʻole i heluhelu mua ʻia mai, eia naʻe, ma inā hele kākou uh, ma noʻeau, noʻeau, um, um, and noʻeau me ka ʻokina ʻole, yeah, noʻeau.org, inā hele kākou ma noʻeau.org, um, ai ma laila nā puke he nui a Noʻeau Warner, ʻo, ʻo ka nui o kākou i loko neʻi, yeah, ua ʻo ia kā kākou kumu ʻōlelo Hawaiʻi, ua mahalo nui wau i kāna aʻo nui ʻana mai iaʻu a iā kākou hoʻi, um, i ke ʻano o ka ʻōlelo, you know, ʻo kekahi ʻāpiki ʻo ka ʻōlelo o loko o ka lumi papa ʻaʻale like loa me ka ʻōlelo ola o kākou. No laila, ua mahalo nui wau i kāna mau mea i aʻo ai iā kākou, no ka mea, ʻo ka, ʻo nā keiki ma ka lumi papa, ʻōlelo lākou i, i nā ʻōlelo o ka lumi papa, ke puka aku lākou, ʻaʻale maopopo loa iā lākou nā ʻōlelo ke puka aku lākou mai ka lumi papa, inā ʻaʻohe ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, mahalo hoʻi wau i kēlā poʻe puke, a ua Hoʻouka ʻia ma noʻeau.org kēlā mau puke pau loa, a ua ua ʻoki leo ʻia a i kēlā poʻe puke, ka nui o lākou, inā ʻaʻole wau kuhihewa, ka nui o lākou. No laila, inā ʻai ʻoe ma ʻaneʻi, ma ma ka ma ka pae ʻāina ʻo Hawaiʻi, ma ka mokuʻāina ʻo Hawaiʻi, a i ʻole, noho ala ʻoe ma Iāpana mā, iā Mokuhonu mā, iā um. ʻEnelani mā, hiki nō ke ho, um, eʻe ma kēia pūnaewele a kahi e hoʻolohe ai i ka heluhelu ʻana i kēia poʻe puke a Noʻeau Warner i um, haku ai, i kākau ai. No laila, nani hoʻi kēlā mau mea inā he kumu kula ʻoe, inā he kumu ʻoe ma ka lumi papa e aʻo ana, he wahi kūpono hoʻi kēia e aʻo ai nā keiki pau loa, a ʻo kākou nā ʻohana a pau kekahi, nā mea um, ʻano he hilahila paha ke komo ʻana ka papa maoli, ka hilahila ʻana ka walaʻau i loko neʻi, kēlā ʻano mau mea hele ma laila, kahi e hoʻolohe ai a ua mea mai ʻo um, Ipo iā kākou i kēlā pule aku nei, ʻo um, kekahi mau mānaleo Niʻihau ka mea i heluhelu kēlā mau puke no laila, ua ʻano hiki ke lohe ʻia ko lākou ʻano kiʻina leo i loko o ka, ka heluhelu ʻana. No laila, mahalo hoʻi wau i kēlā mau mea. A, e ʻAe. Malia, yeah. So pehea kou manaʻo e Malia, nānā paha aku nei? ʻAe, ua, a, a, eia nō wau ma laila kēia manawa a ua helu wau ʻehia mau puke i hoʻouka ʻia. A 52 mau puke ma laila, no laila nui ʻino nā puke no nā keiki. A ʻo kekahi o nā um, nā inoa o kēlā me kēia puke, heluhelu koke wau. A kekahi ua kapa ʻia, He aha ka inoa o kēia manu? A ke, kekahi, He aha ka manu nona kēia nuku? No laila, hiki ke aʻo i nā ʻano nuku like ʻole. A laila, he aha hou aku? I mea ahu ka pahu? A hōʻike ʻia kekahi kiʻi o ka pahu hula. A laila, kekahi hou aku, a he aha ia? A no ka mea, oh, no ka mea hea lā kēia poʻe he aha ia huaʻōlelo? Maiuʻu? He aha kēnā maiuʻu? He, um, Hooves. ʻo ia kēlā ʻano mea o ka manu, ʻeā, he ʻano, a, ʻano like kula me ka mikiao, mikiao manu. Yeah. ʻO ia ka wāwae o ka lio, o ka pipi, ka hoof, hoof. ʻO ka hoof. Nani, nui nā huaʻōlelo no laila, e nā hoa, ke, he mau haumāna kākou a pau, ʻeā? Mau nō ka, ke aʻo ʻana i ʻō a i ʻaneʻi, a ma Clubhouse kekahi. E, e, e kēlā, ma, ma, a, ʻaʻole, ʻaʻole ka foof, ka hoof nō hoʻi, ʻeā? Hoʻomanaʻo hoʻi. Right. Right. ʻAʻole kākou walaʻau no ka foof, no ka manawa lōʻihi. He hoof nō hoʻi. ʻAe, e kala mai, ua lohe wau akā ua poina hoʻi, mamake wau iā Malia e kākau. ʻO wai ka inoa o kēlā, kēlā wahi e pono e komo ai no ka ʻike ʻana i nā puke? Noʻeau dot org. Noʻeau dot org. A hiki ke uh, i ka eʻe ʻana i kēlā pūnaewele, um, wahi a kēia, uh, aia kekahi ʻaoʻao no nā puke he 52, a kekahi ʻaoʻao no nā ʻoihana like ʻole, no laila kapa ʻia business curriculum and there's some worksheets and Oh, no ka papa mālaaʻo a pēlā aku. A laila, um, kekahi ʻaoʻao no kapa ʻia educational resources. Utilize these resources to enhance student engagement and build a love for reading. No laila, nui nā ʻano um, haʻawina like ʻole ma kēia pūnaewele, kahua pūnaewele. ʻAe, mahalo nui. He, he mea hoihoi loa kēlā a e, e, a, e, kēia lā e nānā ana wau a e hoʻolaha ana wau i koʻu mau hoa hoihoi i ka ʻōlelo Hawaiʻi e noho ana ma Kaleponi. So, maikaʻi. Mahalo iā ʻoe e Makana, a mahalo e Malia. Maikaʻi wale. A ʻo ia, no laila, ua hiki maila kākou i ka hopena o ka hola, ua kani maila ka hola 11. ʻO kekahi mea, inā i komo mai ʻoe a i ʻole inā i um, um, kamaʻāina ʻoe kekahi poʻe kanaka e hoihoi ana e um, hoʻolohe i kā kākou mau mea i, uh, i ʻōlelo ʻia. He mea hou paha ka Clubhouse inā um, inā palepale aku ʻoe, uai ʻoe ma ka kāu mau mea i komo kula, um, loaʻa kēlā ʻano me he mea lā ua ʻoki ʻia kēia um, i loko nō o Clubhouse, no laila, inā, inā, ma, inā i hoi, lohe paha kula ʻoe kekahi huaʻōlelo, inā i lohe paha ʻoe kekahi manaʻo, a makemake hou ʻoe e lohe hou i kēlā manaʻo, hiki nō ke palepale hou a i kēia mea a kākou ma kāu papa inoa paha e, e, e ho, um, ʻōʻili aʻe ai ma kāu um, kelepona, uh, kāu wahi hāmeʻa, ma laila ʻoe e hiki ke komi hou a hoʻolohe hou i kēia mea a kākou e ʻōlelo nei kēia lā. ʻAe, mahalo, mahalo nui a Mahalo a lā nui iā maikaʻi. kākou. Aloha. ʻAe, aloha. Aloha, mahalo nui. A hui hou kākou. ʻAe, hui hou. A hui hou. Akua pū. And how do I get out? I'm the only one left.